aqv naaiv. Ndau wuov naaiv faaux jiex mbong go nyei. Hnangv naaic se mangc gaax maaih haaix nyungc kuh muangx wuov hitv deix ziux jienv bun meih mienh muoz mangc oc. Ih norm dorngx naaiv yie mbuo jiez gorn bieqc lomc, bieqc lomc nyei jauv aqv. Gengh faaux ndau juiz daic oc mienh muoz. Mv baac janx zoux jienv naaiv zaux kaqv nyei. Muoz-doic aac, yie mbuo yangh ndiev maengx naaiv faaux daaih kouv nyei oc. Kuonx gau mv fungc loh. Ndiangx mbong daaih loh. Taux daaih loh. Ih hnoi naaiv nyutc mv doqc yaauc gorx oc. Nyutc doqc nor kouv daic. O, naaiv mangc gaax ninh mbuo taux daaih pa'yangv pa'yangv nyei, yie taux mangc gaax maaih haaix nyungc. Zuqc taux norm dorngx, taux norm dorngx mangc taux naaiv. Mienh muoz mbuo mangc gaax naaiv, ndau wuov faaux naaiv gu'nguaaic daaih naaiv, ziux njiec ndiev ndoqv, ziux njiec ndiev janx-laangz hnangv nor naaiv. Naaiv hlang deix nyei, mangc duqv buatc go nyei orqc. Su nziex ih zanc naaiv mbuo duqv luh yiem haaix? Duqv luh yiem mbungv. Corc yiem mbungv beiv lorqc. Naaiv yaac daic naaiv janx zoux jienv. Naaiv hieh kuonx loh. Cuotv gorngv hanc m'zing mangc mv buatc. Yaauc nyei. Maaih don nyei. Yaac ganh nziaaux buonc jienv lamh ga'daic, meih maiv doic? Yie gamh nziex. Jaax yie mbuo yiem ndiev maengx citv-citv naaic faaux daaih oc, mienh muoz. Ninh mbuo deix m'sieqv dorn ndau gaeqv ndau wuov hieh jiux, hieh funx, fai funx, gaeqv nzuonx mingh zong fanh ziu nor gorngv. Dorh daaih mangc gaax. Jiux nor. Naaiv jiux aqv. Naaiv ninh gox mi'aqv, ninh cuotv biangh aqv. Naaiv hieh ga'naaiv naaiv nyanc haiz kuv haic aqv. Ga'naaiv wuov, mv baac daaih duqv henv deix nyei lorqc, ih ndorm mv baac naaiv ndau wuov lungh yaac opv-opv nor, naaiv nzunc hnoi yaac laangh nyei. Hnangv gorngv mbuo jamc mv jamc nyei faaux nor, faaux daaih mau mi'aqv loh. Aa, deix dangh nzuonx maengx naaiv yangh ga'ndiev ndoqv nzuonx oc. Yangh naaiv ga'ndiev, ninh mv baac maaih jauv nyei. Mv deix mangc jienv jiex norm mbong faaux wuov. Yie mbuo aengx mingh faaux norm mbong aengx mbiev nuqv haav bung. Aengx maaih norm mbong liuz aengx mbiev nuqv haav se daaih aengx njiec wuov ndiev horngz. Se jienv mingh loh, mingh wuov naaiv nziaauc naaic. Da'faanh buatc maaih jauv aqv, daaih mingh aqv. Daaih naaiv faaux mbong, hnyangx naaiv za'kapv caaiv nie nyei jauv naaic yangh liuz nzuonx mingh. Haiz nduov wuov cing-jang lo haaix naaic maaih gamc nyei yaac haiz kuh yiem nyei nyuoqc. Hnangv nor nor yietc norm อาทิตย์ haaix daaih duqv nor oix zuqc daaih nzunc. Se gorngv wuov lungh yaauc nyei nor. Taux norm mbaengx-gorn, jangx yie ndiev, yie ndiev faaux, faaux taux naaiv daaih. Deix, wuov deix hunx jienv wuov jiex wuov mingh. Yie mbuo mingh faaux mbong gaeqv lomc zaangc nyei hieh lai naaiv, ninh mbuo gorngv hnangv sopc dueiv nor nor, hnangv sopc dueiv, hnangv fu'nyomv dueiv nor. Ninh gauh hnangv sopc dueiv mv baac ninh mv im, ninh nyanc nor hnangv fu'nyomv dueiv nor. Ninh hitv naaiv ninh mbuo njiec maengx loh, mienh muoz aac. Ninh mbuo njiec maengx mangc gaax ninh mbuo a'hneiv gorx wuov, jungx japc nyei mingh oc. Naaiv mbong zaangc nyei juotv hnangv nor, ninh gox nzengc aqv naaiv. Naaiv nyei juotv naaiv, naaiv mv baac corc oix nyanc nor gaeqv daaih mv baac maaih nyanc nyei lorqc, ndau naaiv ndiev lunx lunx naaiv. Mv baac yie mbuo mv gaeqv naaiv, nyei hnoi gaeqv nzengc mingh yaac mv oix nyanc. Mv oix nyanc lorqc. Naaiv gaeqv ndongc naaiv daaih daaih yaac gorngv naaiv. Njiec taux ndau, ndau horngz naaiv, yie mbuo gan jienv horngz cuotv go nyei wuov, mienh muoz aac. Kouv nyei wuov. Mv baac se dorh daaih duqv deix fangx lorz haaix daaih bun mienh muoz duqv mangc orqc. Janx hnangv nor gorngv, janx gorngv nzuonx biauv yangh naaiv oc nor. Janx gorngv naaiv mingh mv bung naaic, mingh zoux haaix nyungc wuov, naaiv maaih buo norm jauv. Yaac mingh yaac nzuonx. Yie mbuo daaih gorngv njiec dorng, njiec dorng jiex, njiec i norm mbong liuz njiec taux naaiv. Taux naaiv nduov wuov, Taux norm dorngx naaiv faam-mueic zoux duqv norm komv daaih. La'bieiv nyei komv ndo nyei. La'bieiv nzengc gau nor, yie mbuo dingh naaiv hitv kuonx naaiv. Gunv duih maah, mbiungc naaiv, yie mbuo maaih ga'naaiv longx nyei lorqc. Yiem gu'nguaaic zuqv taux ga'ndiev mingh, gunv bun ninh duih maah, nzetc nzetc ninh duih. Lueic gorngv maah, ninh mbuo haiz nyei, gu'nguaaic ong haiz nyei. Ninh nyaangc meih fai? Mienh muoz, maaih mienh gorngv duqv henv gorngv mbu'ong ziouc loz lomh deix loh. Mbuo duqv lauh gorngv. Ninh mbuo yiem naaiv nyanc liuz hnaangx, mv nzunc hnoi mba'ong mbui liuz mbuo zorqv mbiungc-lui cuotv daaih loh. Liuz naaiv, ninh mbuo nyanc liuz hnaangx, ninh mbuo zuqc aengx mi'aqv, aengx nzuonx aqv nor. Ninh mbuo yangh oix zuqc yangh ndau qiex maengx naaiv. Ninh mbuo yangh naaiv cou ndiev, aengx nzuonx naaiv nqa'haav maengx mv bung oc. Ninh mbuo nyanc liuz hnaangx heuc jienv wuonh nzuonx aqv nor. Meih mbuo nzuonx aqv nor. Yie mbuo mv dorh caeng-lorh daaih aqv, dangh duih borqc nor, mv maaih caeng-lorh ndongx. Taux naaiv, maaih diuh wuom yiem naaiv. Haaix nyungc? Mienh muoz aac, a'ndorm naaic yie mbuo yangh mv ndau gu'nguaaic zorng naaiv, yangh naaiv zorng-laengh naaiv, faaux jiex mingh, faaux haav, mbienv wuov jiex horngz mingh. Aeqv, naaiv hitv naaiv yie mbuo yangh naaiv ga'ndiev nzuonx taux naaiv aqv. Maaih ndiangx-dangh mienh maeng nyei oc, dangh ninh daanx zuqc nor mun haic oc. Ndiangx-dangh mienh maeng naaic daanx zuqc liuz naaiv, naaiv ninh mbuo gorngv buangh ndie-nyau, mbuo deic-bung ninh mbuo gaeqv daaih wuom daaih sin. Naaiv taux nyungc deic-bung ninh mbuo gaeqv daaih nyanc duqv nyei. Naaiv nyanc naaiv ninh wuov sopv-sopv nor, youc gaam-gaam nor. Nyanc liuz zuqc baengx gaam nyei wuov nyungc sic gaaix aqv. Nyungc deic-bung naaiv juangv gau daic maaih hnangv naaic. Maaih se maaih da'baav, ndau-gorn, auv nyungc, yiem bun naaiv.